Obisi ya mubunge wa Buuri niwe Mugambi Rindikiri ntuku ya umunthi niriungitie kuthuja uthondeki wa ndamu ya Kithithina, murandi uria uthite na mbere wa ndini ya Timau na uria makuuga nwa utumike riu. Na utumirite milioni 6 aki, ni macoketie monekana kurega kwiganirwa ni waki wa ndamu ya Baisegeria, nteere cia Kibirichia iria itumirite milioni 49, na mwanka riu itiumbite gutuika utethio kiri akari, makiuragia thirikari ya kaunti gutiga gukirira mauntu ma ndamu ino ori ikwirikana niambiritie kuunia runci. Kevin Kimathi ari na ino. Iya njira ya kuthiatira urimi na kuthiatira mirandi ya rui rungu rwa obisi ya mubunge maturene. Obisi ya mubunge wa Buuri Mugambi Rindikiri baliungirite ndamu ya rui nteere cia Kithithina wadini ya Timau Buuri na buu. Inyuma ya kugwata riboti ya ndamu imwe nteere cia Kibirichia ya Baisigiria iria buru yete mpanga kiri akari. Igua, kwina ndamu inyingi ndene Buuri ciina ugwati na akari ba Buuri beeteta na inya sana. Twauga narua ga tukinye ki ndamu iji ya Kithithina iria mheshimiwa arenjite, nikenda twija kwona kwethirwa nayo kinya yo ina ugwati kiri akari ba Kithithina na Mutethia na mwanka Timau, nikenda tukomba kwona uria tuumba kurekebisha, nontu still engineers nobo bena ndamu iji bata hand over. Mheshimiwa wetu Mugambi Rindikiri ombite gututhondekera ndamu inene ira ikanyua ruuji nkuruki ya antu 300, area ya Kithithina, Mutethia, o across to Timau. Nkatho mono ki Mheshimiwa Rindikiri nontu bwa initiative ya kureta demu iji, nontu wategera antu baugaa naaja rutere rwa Kithina kwina ruuji, lakini wategera the lower side, rutere ruru rwa Gaiti runthe, guti ruuji antu bau bena ru. Na kuringana nabo nyuma ya kuriungira damu inya Kithina buru mbere ithananwa kiri mwingi. Tukwithiria damu iji in good condition kabisa. Tukwithiria spillway ni gwikia ruuji bwega, tukwithiria inya muturi umwe akianda karati na atwira bo batirona ugwati ini ki ndamu iji, na twamitega kinya uria i compact na uria ithithitue, itukwona ndamu ii igaserve antu betu ba Kithithina, Mutethia na Timau for many years itona thina. Ndamu ii ni aki bwega, ni compactite bwega, ibamiakirite ina outlet ya ruuji, uria ruuji rukoomba kuumara, bwatega naaria, uti no ruuji rukwinyangia, uti no ruumba kuthukia community. Kwou juu mpango jumwega juria jucwirie engineers babega, yaumba kwao fenced. Yairwa bwega, yakinyirwa bwega, yathondekwa spillway. Ruuji ruu inya rukeeja rukaingia atia, gutiro rugare na mandere ya nthiguru. Na ni untu murandi jwa damu eru ya Baisigiria nteere cia Kibirichi, murandi jwete mpanga buru kiri akari ba nteere o iu obisi ya mubunge. Kwou itukwigua naria bwa Kibirichi kwina mateta ati kwina damu yaunukarire nau ya Baisigiria, kethira giakirwe na muthemba jwa damu teeji, community iria itithira ikiraramika nontu bwa mantu jaria, nayo itwika nduji iria itukwona ciunukite mwanka igeeta ramine. Watega design iria ina aria ya Baisigiria dam, itathondeki na utaaramu buria bubatere. Nontu wategera spillway yao ndeere kwao, noyo murango jwa utonya, noyo entrance. Ti jeeji ukwona naura spillway i rutere kabisa, na kwina entrance naara bwa mbere, na inya itirigi uria kubatere. Kuu nandi ruuji ruria rwaingia, turona ruriunikira iguru e ndemu. Antu etira gi spillway nandi ni iguru e ndemu rukunuka, ikio ukwona rikomatite nja ndeere bwa Gaiti, na rwathukia miunda imingi rutere rwa Kibirichia. Na inkuuga inya county government, nontu iria ni investment ya mwananchi na ni mbecha inyingi, ibabati ucokera, kenda inya ananchi baria be Gaiti, mbura ikeja kuingia na ndamu ikaingia, itikeja kureta ugwati ndene ntura iu ya Kibirichia. Ndemu iria ya Baisigiria irithithua bwega, iritethia akari ba Baisigiria, igatethia mwanka Ntumburi muro, na ibwiji thina iria antu ba Ntumburi benayo ya ruuji. So, atukuuga ki county government, kwethirwa kwina kathina kidogo, na ki contractor uria oei ngugi no bumuriko, bwamwira arekebishe damu iria, nikenda itikethirwa ina ugwati, na nikenda antu ba Buuri batikethwa beringa ituma now and then. Na riu damu ya Kithithina buru damu kuringana na buria yakia mutaratara rungu ya mubunge irigiri kuguna akari ba nteere iu na njira ya mwanya mono. Ruuji ruu inkwona rwatutethia mono, nontu ja thaa ikara ti nandi nkuminya indwirigirite, na ruuji ruu rukauma rwite mwanka kinya market Timau. Nandi ni nkona ni bwega, mheshimiwa nathithitie bwega. Twirigirite kurima ikwachie, mpempe, karatite, na nono, tuinto tutwingi mono. Nkiripotera Weru TV kuuma Buuri, mbitawa Kelvin Kimathi.